Изеннер, Владимир Гаврилович. Сірер че тренер тоғызына нинҷе чыл пир салдыңар? Хыстарны че кӱреске хаҷан кӧніктіріп пастаазар? Тренерский тоғыста 24 чыл. А, ниме, хыстардаң хада идеді. 2005 чылдаң пастаам хыстардаң хада тоғынарға. А піди теңнестіргенде, кемнең хада тоғынарға оой, хыстарнаң ба алай оолларнаң? Ну, оол-хыстардаң, ниме, Сала хатығарах, ну, чоохтазарға. Хатығ можно чоохтазарға. А хыстардаң хада уже анда оларның, ниме, пастағы чыллар аар парча. Анаң хаҷан олар ниме тіп алчалар? Олар, ниме, хайди тигензе, оларның хыринда, ниме, мағат ниме итчелер, тренировкаларға же, ниме, относятся. Иртірбинчелер, я. Я, ол кирек анаң мағат. А так, ну. Ну, пӱӱн сірердең че нинҷе ӱгренче? Ну, минің хызыҷахтар кӧмес, кӧп чоғыл. Минің оол-хыстар в основном прай нимеде. А хыстардаң міне ӱс хызыҷах ниме итче. И, ну, анаң анда Лилия Гаскаракова пістің национальный школада тоғынча, аның хызыҷахтарын міне ирткен чылда мирге ал чӧргем. Тимирекованың кемні, Чистобаеваны, Грузиязар алдыра. А тренировкалар хайда иртчелер и хайди удаа иртчелер? Ну, тренировка кем, основной уже, ну, сборная России, да, оларның ӱс хатап полған, да, олар пістің киліспинче, где-то ікі хатап. Пістің ікі хатап тренировка иртче. Обед алдында, анаң соонаң иирде 5 час устарында. Нинҷе кізі Россияның піріктірілген командазына кірче? Ну, ӱс хыс, ане, Сарыжакова Надя, 48 килограммда, Малышева Наташа пастағы орында турча ол анда, сборная Россияда. И Тюмерекова Маша позының тоже чылларының анда школьниктер аразында, ниме, пастағы орында турчалар. Ну, пу халғанҷы иң чалтырама чидіглер сірернің че хайдағ полған? Ну, ирткен чыл ане Наташа Малышева, ниме, чемпионат России утып алған. Ну, анаң олимпиадаларға пу лицензиялар прай утыр салғабыс. Кӧмес читпеен анда, анаң кем, Тюмерекова Маша Россия, анаң мирде, ниме, Грузияда ікінҷі орын алып алған ол. Сарыжакова Надя пу пизінҷі орында чемпионат Россияда, ам сборная, ниме, Россияның нимезіне, составына кіріп парған. Вот ане ирткен чыл андағ нимелер полған. А пу 17 чыл пасталыбысты, ам че хайдағ марығларға тимненчезер? Ну, міне 17 чыл пасталғанда, анда аар полған піске, так что прайзы піс, ниме, ағырып анда, травмалар, ам ла азахха турғлап, кӧместең, ниме итчебіс. Наташанаң хада міне Турция чӧр пар килгебіс, нимезер алдыра. Стамбулзар алдыра, анда международный турнир, ікінҷі орын алып алған ол анда. А Надя травмалығ, ам Маша, ниме, ам ла ковёрға сыхты. Россияның ары, Россияға парбаспыс пока. Ирткен чылда Олимпиадаға Наталья Малышеваны киріп аларға киліспеен, че сірер амды пазағы Олимпиадаға тимненіс пастабысты поларзар? Ну, анда 4 чылдағы цикл, ол олимпийский пар, анда ағаа уже программа надо прай пазып, анда уже прай тимнеп саларға надо. А піди тренировкаларға тимненҷең оңдайлар прай пар, я, хайзы туста тіпчезер сірер киліспинче, а піди прай пар, я. А, ну, тренировкаға анда прай ниме пар анда. Олар, пу Наташа, ниме, например, ам, оларның сезон, считай, прай сборда ла в основном. Килчем анда 2 неделяға или неделяға, и всё. Анаң парыбысча. А мындағ чахсы чидігге читкен спортсменнерні че республика хайди сыйыхтапча? Ну, пу хайди ам правительствода ниме, нимеде закон анда, ниме, алғаннар андағ, что ниме, пу даже школьниктер ниме ахча алчалар, как зарплата чілеп. Анда олимпийский видке ниме ӱзӱрілче ол, и ниме, мына не олимпийский видтерге. Но олимпийский видтер анда школьниктер олар ханҷа. А сборная Россияда 15 муң алчалар каждый ай. А не олимпийский 10 муң. А молодёжка 20 муң. Улуғлар уже, ну, улуғ, ниме, взрослый возраст уже, ниме, 30 муң. Каждый ай. Ну, вот пір чылда сборная Россияда син полчазың, и каждый ай ахчалча. Ідӧк спортсменнерге чурт пирілче, пу оңдайнаң че сірернің ӱгренҷіңер тузаланчалар ба, алай тузаланғаннар ба? Наташа Малышева чуртапча, нимеде, двухкомнатный квартира, анда мағат условия, ну, мындағ полысчалар мағат, ну. А тренерлер тоғызын хайди таныхтапчалар? Ну, тренер тоғызын анда пір чылда пастағы, ну, лучший тренер года, анда оларға име сертификат пирілчелер. Анда оларның норматив специально ханҷа, ханҷа ахча пирерге. Ну, единовременный ол парча тренерлер андағ. Хайзы пӧзік чидіглерге читчедір, сірер аны пастағы тустох піл полчазар ба, кӧрчезер бе, хылиинаң, оңдайынаң? Анда, ну, анда ол тоже хайди тигізі, прай анда кӧп ниме анда. Должен гены поларға ана мағат анда, род поларға, родын кӧрерге надо, хайдағ нимеде ӧсче, хайдағ нимеде, характерін прай, учёба, дисциплина. Вот они ол, а если ол ниме чох, ол трудолюбие, ол андағ кӱстіг кізілерінҷік нимеге тоғысха. Андағ ниме полбаза, анда андағ ниме читпес кізі. Ну, сірерні республика пайрамында, Чыл пазы ӱлӱкӱнде Чыл кізізі тіп адап салдылар. Хайди удурлазар пу атты, ниме, ӱрік парғазар ба, алай пілгезер бе? Ну, меге аны директор кем, Евгений Юрьевич Костяков, ниме, неделя алдынҷа чоохтаан, тимнензең, син анда, нимеге, Человек годаға тӱземе, Чыл пазына. Но мин неделя пілгем уже. Но пос чоны че піди Чыл пазында, прайзының алнында піди таныхтапчатханы ӧріністіг бе, чӱрекке хайди пілдірче? Ну, конечно, хайди тигізі, тадарлар, если піди пос нимезінде піди кӧдірчелер дее, ол мағат улуғ, но тоғыс апарылча, и кӧрінче, что, ниме, кізілер сіренчелер, чахсы чуртирға, вот анзы, вот анзы мағат, что, ниме, туртухпин піди сіренчелер. Тадар кӧгенегін кис пас чӧрчелер, ну, піди чапсых кӧрерге. Но пу чылға пӧгіннер хайдағдыр? Ну, пу чылға дее, хайди, лестница чілеп, каждый соревнованияға тимненчезің, и соревнованияның постарының статузы пар, анда улуғ, кічіҷек, андағ соревнованиялар мындағ. Вот анда и име кӧдірчезің анда. В основном, да, конечно, Россияда, анда чемпионат России, первенство России, анаң соонаң Европа, чемпионат Европы, ну, так, анаң мир, вот, андағ пока. А пока ол Европа, чемпионат России, Европа чемпионаты, именно мир утпазаң, анда уже аар, уже, если син анда утып алғазың, уже пілчезің, син уже хайға тимненчезің уже, что чағын уже Олимпиада примерно, вот, иди, анаң главный, хайди тигізі, орта надо, име, ах килег аны. Алғыс ползын, Владимир Гаврилович, пӱӱн пістерге кил парғаныңар ӱчӱн. Пу чылда ідӧк сірерге уғаа кӧп чидіглер ползын, прай ниме киліссін. Анымҷохтар. Анымҷохтар, че.